Ing 14 a istasyon, ing pamanyubli nang mebie Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Pamamasa. Kalapus na ning aldo ning Sabat, tinali lang pabanglu i Maria Magdalena, Salome, at i Mariang ima nang Santiago, ban kuskus da ing bangke nang Jesus. Amakamarami neng Domingo kanita, kabang saslag ing aldo, minta la king kutkutan. Kabang dalan, ngara king metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu ban ilako ne ing batung makasalabad king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ne ing maragul a batu. At inyang milub la king kutkutan, ikit da ing metung a kayanakan a lalaki, makalukluk ya king danewanan, at makaimalan yang maputi. Mengatakutan la. "E kayu tatakut," ngana niting lalaki. "Panintunan ye i Jesus ning Nazaret, ing mipaku king krus? Ala ne keti. Sinubli neng mebie. Oyan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin, antimo ing sinabi na kekayu kanita pa." Panalangin. Alang anggang mabie Dios, ing kekaming karanasan, patutwa na king ala kang patugut maligla kekami. Karas da ring babai king kutkutan, mengapamulala la, uli ning ikit deng makalisya na itang batung makatakap king pasbul ning kutkutan. At kalub da king kutkutan, mengatakutan no man, inyang akit de karin ing metung a anghel. Ing misteryo ning bie, kamatayan at pamanyubli nang Jesus, papasyag na kekami ing busal ning kararamduman, magkalam yang sala, king busal ning pamikasala, magkalam yang kapatawaran, king busal ning pamipanasakit at pamisagsagan, magkalam yang kapaldanan at kametungan, at king busal ning kamatayan, magkalam yang bie. Isundu mu kaming bibiglan, kambe ning kekang pamanantabe at kalingapan karing kekaming bie, ampo king mabilug a yatu. Iti ing aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. King siping ning krus keka mantabe ku, ban tumangis at manalangin kambe mu. Iti Indu ku, ing masasakit kung ipanigapu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Panalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing dalan na ning krus, ing dalan na ning bie, ing dalan na ning krus, ing dalan ning lugud, ing dalan na